Hallelujah. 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 Lairam le Lai miphun a kan dawtu kan Pathian a min thiang thang ṭha ko seh. Thihnak in a tho ṭhanmi Nazareth Jesuh a nungmi kan Pathian nih a kan chiahtakmi a bia hi kan nun chung vialte kan chim cawk lai lo. Tuzing zong Gospel Ministry International Reverend Abraham Sangnawn le Reverend Sarah Ngun Doi Fam le Hakha ah Reverend Dr. Uk Ceu te hna nan zapi ten kei nan pu nan pa tuchun thong ni 24 September ni le sari ah thawngṭha bia rak kan chim piak ve nan timi hi kai lawm tuk. Keimah na ka dawt si lo ee, Bawipa nan dawt. Bawipa mithmai nan zoh caah Bawipa nih a mithmai nan cungah tlanter ko seh. A thluachuah ni thar nan cungah ceuter ko seh. Kha tu zing ah a voikhatnak bik nan sin i thawngṭha ka chim dingmi cu Bawi Jesuh nih bia a kan chiahtakmi tampi lakah Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang 7 kha a hmasa bik buankaunak ah ka van hman lai. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Kan kaltak hna lai, sihmanhsehlaw nan sinah ka ra ṭhan lai. Ka ti pei nan theih ko kha. Nan ka dawt ahcun ka pa sin i ka kal lai hi nan i lawm lai. Zeicahtiah amah cu keimah nakin a ngan deuh. Hallelujah! Jesuh Khrih hi Pathian minung ah a van i cang i Pathian minung in vawlei ah a rami si. Vancung ah Pathian nih fapa kha vancung ngakchia run lakah a tlong i a van thlahmi a si lem lai lo ti hi keimah ka theology cu si. Thawngṭha chimtu ka si ve caah ka chim zungzalmi cu amah si loin lenglei in a fa van thlah si lo. Cucu cu dawtnak cu a dang a hmanmi dawtnak si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak cu amah le amah tu kha minung ah a van i cang. Minung ah a van i cang kho tu kan Pathian. Pathian timi hi hmuh phung zong a si lo, hmuh khawh zong a si lo. Vawlei le van a khat. Pathian cu huham a si. Minung pum pakhat in a dirmi si lo. Cu Pathian pi cu pa chan lio i Pa Pathian rak timi kha Fapa Pathian in Jesuh Khrih in vawlei ah a van i phuang i a min ah Jesuh Khrih a si. Jesuh timi cu khamhtu tinak si le vawlei misual mi hna kan khamhnak ah khan amah le amah kha minung ah a van i cang. Cu dawtnak cu dawtnak sang bik si. Amah tu kha misual kan sinah a ra i kan dirhmun te ah a hung dirmi si. Dawtnak sang bik cu a langhlat dawtnak si lo. Kan dawtmi hna an dirhmun te va dirpiak i an hriamnam vialte mah nih tlaih dih i an rian va ṭuanpiak kha a tak dawtnak cu si. Jesuh Khrih a ra riangmang i a sual bak lomi Pathian kha misual dirhmun ah a hung dir i kan sual rung i tlaih kan sing dingmi an tlaih, kan sual rung i tuk kan sing dingmi an tuk, kan sual rung i hrem kan sing dingmi an hrem, kan sual rung i thah kan sing dingmi an thah. Cucaah kan cung a tlung hnga dingmi vialte kha Jesuh Khrih cung a tlung dih. Cucu Pathian minung ah a van i can i minung kan sinak a van i hrawmmi dawtnak cu si. Sinak hrawm timi kha a sang taktakmi dawtnak cu si. Misual kan sualnak chungah a hung lut. Luya di khan yu do Jesuh Khrih phaya. Minung kan sinak chungah a hung lutmi kan Pathian. Minung kan dirhmun a hong dir i Peter kuat khat dal hnih 24 Khrih nih kan sualnak vialte kha a pum in a kalpi i Calvary vailam ah a khenh chih dih cang. Cucaah sual ah mithi kan si. Amah a dinnak tu ah zungzal in kan nung cang. Misual kan sinak cu Jesuh Khrih a kan thahpiak i Jesuh Khrih a thih ah khan misual kan sinak a thi i a thawh ṭhannak ah khan amah a dinnak i hrawm in a thawh ṭhannak ah kan tho ṭhan ve. Tho le kan ni e, Krista rual ah kai tho kan ni e. Hallelujah. Jesuh Khrih a thawh ṭhan rual ah khan a tho ṭhan mi pei nang le kei cu kan si cu. Aho caah? A zumtu caah. Cucaah cun vawlei hramthawk ka in leicung minung nih Pathian duh lomi sualnak kan tuah ruangah Eden dum ah chiatsernak in Bawipa he pehtlaihnak cu mi pakhat Adam ruangah a cat cang. Pathian duh lomi sualnak kan tuah ruangah Eden dum in Pathian he kan i pehtlaihnak a cat. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a sermi minung he i ṭhen thai a siang lo. Kan Pathian hi aw misual nam le keimah lo in a tlei lo. Nu le pa hi aw fale zeitluk i kan sual zongah nu le pa lo nu le pa hi fale lo in tlei lo. Fa ṭhalo tu hi nu le pa lo in kan tlei. Fa ṭhalo fa sual cu nu le pa lo in kan tlei, nu le pa lo in kan um kho tuk. Nu le pa cu zeitluk in an fale kan tlamtlin lo zong ah khan kan lo in an um kho lo ve. Pathian nih kan lo in a tlei lo i Pathian a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian nih kanmah lo in a tlei lo. Ni ni tiangin a dawtnak thisen au thawng kan sinah a thanter peng dakaw. Ka fa ra ko, na sualnak nakin kan dawtnak a ngan deuh tiin a kan au peng tu si. Cu tluk i a kan dawtu Pathian minung a van i cangmi nih cun bia kan chiahtakmi te cu daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei na pek hna bantuk kan pe hna lo. Lungrethei le khuaruahhar in um hlah u, nan thin zong phang hlah u ti. Bawi Jesuh biacah hi a ṭha tuk ee. Johan 16:33 ah nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hnga hi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek lengmang ko an pek lengmang ko hna lai. Vawlei nih harnak an pek lengmang ko hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Jesuh nih hin aw bia kan cah takmi hin aw ṭih hlah u, nan thinphang hlah u, khuaruahhar in um hlah u, awlokchong in um hlah u, nan vansang hlah seh. Ṭih hlah u, ṭih hlah u, nan lungre thei hlah u. Bawipa Jesuh nih bia a kan cah takmi hi a ṭha tuk ee. Khuaruahhar a kan siang lo, lungretheih a kan siang lo, ṭihnak neih a kan siang lo. Cucaah tu lio te hi Pathian mi taktak le Pathian mi taktak a si lomi kan langhnak caan te si. Harnak caan i na der ahcun na der taktak a si. Phungthluk 24 caang hra. Tu lio caan ah harnak caan a si. Harnak caan i a der taktak mi pawl cu mi der taktak hi kan si. Mi ṭhawng timi khi mi der sinah an ṭhawng bal lo. Mi ṭhawng sinah pen ṭhawn ve cu. Mirum an tahnak hna cu mi sifak ah si lo, mirum ve mi hna sinah a si. Midawh an tahnak hna cu midawh ve sinah a si. Dawh zuamnak ah hin kanmah bantuk pawl nak va dir usih law an kan thah la. Zaka na rak dir ve ngan ti la. Midawh zuamnak ah cun ai dawhmi lawng te ka pei an dir ngam cu. Cu ai dawhmi lawng te i teitu a simi ka pei teitu taktak buancotu ci si cu. Atu lio caan te hi caan har kan ton lio cuahmah mi hi Pathian mi taktak kan si le si lonak a result si. Hallelujah! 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 Amen, amen. Hallelujah, amen. Lei le van ten amen rem seh, tuifinriat le khuavel zong hian hallelujah non rawh seh. Kan Pathian aw, a dawtnak hi aw, a thu in a sang tuk tuk aw. Farasi mi hna Jesuh an chawnh ning kha Farasi mi hna ai viu cun Jesuh kha misual hmuh in an hmu. Zan hmuh lai lo, misual kan hawikom pei si cu. Misual kan inn i a tlungmi pei si cu. Hlawhhlang nu hna kha aw, eh, hlawh a va hlan le hlan lo kha kan nih Laimi lamang cu kan thei lo cu. Pa he an sual lio kan hmuh. Ti lam an hruai lam an nam le ai Farisai pawl lungthin cu ni ni kan ram a tam ngaingai. Today Judaism, today Farisai kan tam tuk. Misual sirhsat le zawmhtaih in hi nu hi a pa he a sual lio kan hmuh tiin an van nam cikhok i lungretheih em em in minu Jesuh kehram i an van hruai ah khan ai dawh tukmi Bawi Khrih lungthin cu an hei hal len sual kawl duh ah dawtnak in a khatmi bawi cu minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo miding mi nih chep hmasa seh misual nu cu zei an chim kho lo mizer pawl lungdong in an zaam. Reverend Dr. Cuan Sang na phuah le amah he kan Lairam evangelist tampi ah degree panga neimi Baptist pastor sang bak a simi Reverend Dr. Cuai Sang he Hniarlawn Baptist Chappi voi khat, Cia in Baptist Chappi voi khat, voi hnih crusade a tuah ṭimi kan si le. Sa cuai hi ka zawn te hi cu mati nih kan ti piak cu ka ti le a ṭha tuk tak cu teh a ka timi si. An hei hal len sual kawl duh ah dawtnak in a khatmi bawi cu minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo miding mi nih chep hmasa seh misual nu cu zei an chim kho lo mizer pawl lungdong in an zaam. An lungthin an lunglan thingkhan thlak len zaam kha. Cun hei Jesuh nih za minu khoi che an tim tu ka teh an um lo an kal dih. Sual na phaw lo maw an ka phaw lo maw zei dek Bawipa an zaam dih ko. Minu keimah zong nih sual kan phaw sual kan phaw ve lo. Hi hnu belte va sual ti hlah ti. Kan Bawipa Jesuh nun ai dawhnak cu aw. Jesuh kha Farisai pawl upa pawl hna nih rap an chiahmi cu chep u a kan ti si le mi thah lai nawn tha na kan pek ko ṭung cu nih cun maw Pathian fa ka si na vai ti chep hlah a kan ti si le kan pu Moses phung na doh kan ti lai rap pahnih an chiahmi kha Jesuh nih a hmuh tuk hna le a chawh kanh khawh tuk hna. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin Pathian a sinak zakhat zakhat in vawlei ah a van i ratpi nain Pathian tluk si kha a zuam lo. Pathian tluk sinak vialte kha kaltak in sal nun tu a van i lak. Sal sinak tu ai thim. Atu kar ah atu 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 lio hrawng ah hin Lairam ah kan pa Reverend Dr. David Vanpi na kan thih tak i Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a kan nunpi. Tu lio ah Dr. Stephen Hre Kio nih thawngṭha chimmi cu Jesuh hi ahodah a si ti a chim kha. Jesuh Khrih cu Pathian sinak tling khitkhet in a neitu dawk a si cu. Misual kan tawt ruangah pei toidor tein misual dirhmun a dir kha tiin thawngṭha kan chimh khah. Cucaah cun tu zing 2024 September ni 17 ah Pathian biatlang ka van tarmi ah daihnak kan chiahtak hna. Bawi Jesuh nih bia kan cahmi ah hin rawl kan vuihtakmi ah hin daihnak kan chiahtak hna a timi ah hin a bia a dinhter, a bia phit lo. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. A van ti a bia phih i vawlei nih an pek hna bantuk kan pe hna lo. A van ti hnu ah lungrethei le vansang a van um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Hallelujah. Jesuh biacah hi ṭha tuk ee. Pathian minung ah a van cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih kanmah dirhmun te a dir i bia a kan cah takmi an ṭha tuk, an ṭha tuk. Hihi Gospel Ministry International nih Jesuh Khrih misual kan dawt i misual kan dirhmun te a hong dir i misual kan co hnga dingmi tlaihkhihnak le tukthahnak le harnak vialte amah nih a kan inpiakmi kha Jesuh Khrih nih a tuar dih, a kan tuarpiak dih. Cucaah amah a zummi paoh cu miluat mithiang fatak rocotu kan si. Amah he ai pehtlaimi paohpaoh cu sualman thihnak thong chung miluat kan si i daihnak a kan chiahtakmi Thiang Thlarau kha a tak in kan co. Daihnak kan chiahtak hna timi daihnak cu Thiang Thlarau si. Vawlei cungah daihnak um lo. Vawlei cungah hnangamnak um lo. Chawlava silungun ah degree ah zei bantuk hmanh in vawlei ah hin suingun chawva in vantawng in rum hmanh usih daihnak taktak um lo. Zei bantuk zei bantuk hmanh ah hin a zik phan usih law daihnak um lo. Daihnak cu Jesuh Khrih nih a kan pekmi a Thiang Thlarau a cotu taktak hi daihnak a neitu cu kan si. Hallelujah. Cu daihnak cu Gospel Ministry International biangaitu vialte kan zapi nih Jesuh Khrih na kan chiahtangmi daihnak, Thiang Thlarau daihnak, Thiang Thlarau hnamnak lawmhnak cu kan zapi a tak in cotu si dih usih law. Thiang Thlarau daihnak a cotu vialte nih Jesuh Khrih cu cungnung bik ah kan chiah ko. Tuchun ah hin hlasatu pakhat hrawng van i hruai ning law biahalnak le bialehnak tiin van tuah ka duh ngai nain kan sining nih a van tlinh lo le Jesuh hnangamnak na ngei ve cang maw? Biahalnak a lehnak ah ka ngei rih lo Jesuh hnangamnak cu zei nih dah an don, zei nih dah an phen, ka ṭhatnak le tuahnak kai bochan. Hong kir ṭhan ko law na ṭhat sualnak he khamtu Jesuh nih hitin a rak chim. Ti le thlarau i hrin ṭhan lomi cu zungzal nunnak ram an co lai lo. Na zulmi lam kha zei lam dah a si? Ka zulmi lam cu kei nih ka hngal lo. Na zulmi lam kha thihnak lam a si. A si zei lam dah ka zulh ne lai? Tiah thawngṭha a rak chim hmasatu rual nau pawl ah atu kan mino thawngṭha chimtu lakah cun rual u kan si i hlan lio cun rual nau kan si i thawngṭha chim hmasa bantuk a rak si ve lio ah khan hi Baibal hi um rih lo. Kan nunnak ah vawlei ah daihnak um lo, vawlei ah lawmhnak um lo, vawlei ah hnangamnak um lo. Keimah lawng hi hnangamnak taktak a neitu cu ka si. Tho law, Jesuh Khrih hnangamnak na ngei ve cang maw? Jesuh Khrih hnangamnak ngei ve dingin Jesuh sinah kan thinlung, kan nunnak, kan ruahnak pe dih cang usih. Jesuh Khrih sinah kan nunnak dihlak pe cang usih ti hi chim phuang aupi tiin fial ka rak si caah thongkhat kua sawm sui kum thum in Jesuh Khrih hnangamnak daihnak thawngṭha ka rak aupi. Ni ni tiang Bawipa ka dawt i a thawngṭha ka chim kho peng rih. 73 chungah ka lut. 70 kum thum chungah ka lut i thawngṭha ka chimnak hi 50 le kum khat kum hnih chung a lut ve. Hi chungah Bawipa ka dawt, zawfak lo ten dam ten Bawipa nih thluachuah ka pek. Tuchun zong Gospel Ministry International nih hi bantuk tein vawleipi kan Laimi vialte nih a rak ngai huammi le a rak ngai duhmi ca tiin thawngṭha chim an van ka fial me hi kai lawm tuk le a dang cawnnak a nei i mino deuh simi a cawlcang khomi nih he chet te thawngṭha chim bantuk in ka chim kho ti lo, ka cawlcang kho lo, ka mit mat ṭha ṭhi in ka au kho ti lo nain. Hallelujah, Thiang Thlarau cu a tar kho lo. Thiang Thlarau cu a derthawmmi si lo. Keimah taksa cu a derthawm cuahmah nain ka chung ummi Khrih Thlarau cu a ṭhawng peng. Cucaah cun tuchun ah nan hmaika ka dir khawhnak si le Bawi Jesuh biacah tampi lakah Johan 14 27 daihnak kan chiahtak hna. A ṭha tuk ee, hallelujah. Jesuh nih amah daihnak kha kan chiahtak hna ti cu. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nan pek hna bantuk kan pe hna lo ti. Vawlei chawleva suilngun le cawnnak thiamnak fimnak hna nih hin, degree hna nih hin daihnak hnangamnak zeimawzat cu a nei ve nain ai pe kho lo, a zungzal kho lo. Chawh kan tu a nei. Jesuh nih kan chiahtak hna, kan pek hna a timi Thiang Thlarau daihnak cu zeihmanh nih a chawh kan kho lo. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih kan pek hna a timi Thiang Thlarau daihnak, Thiang Thlarau hnangam lawmhnak cu zeihmanh nih a chawh kan kho lo. Cucaah cu Thiang Thlarau daihnak le cu Thiang Thlarau hnangam lawmhnak cu minung kan ca hi kan herh bikmi si. Vawlei cung a rum bikmi cu a hna ngammi si ko. Vawlei cung mirum tampi an um, an hna ngam lo. Mirum sifak an si. Lapuat tiam nih hlan phua taksa kan rum lo nain kan nun a rum an ti. Nun a rummi cu Thiang Thlarau a tang a cotu hna an si. Jesuh nih daihnak kan pek hna, daihnak kan chiahtak hna timi daihnak Thiang Thlarau a cotu kha mirum taktak mirum taktak cu kan si ti kha tuzing ah hin ka van langhter duh taktak mi cu si. Hi Gospel Ministry International biangaitu vialte nan nih teh Bawi Jesuh nih kan chiahtak hna timi Thiang Thlarau daihnak, Thiang Thlarau hnangamnak cu a tak in nan co ve cang maw? Hi Thiang Thlarau hnangam daihnak a comi hna nunnak cu vawlei hi a ketang a chiah cang. Aw Lalpa, nang ka hnen i awm cuan khuavel hi ka tan van a cang ṭhin. Kan hnen ah nang i awm ṭhin a khuavel in min ti buai tawh lo ve an ti. Jesuh kan sin i um taktak i a Thiang Thlarau daihnak kan neih hnu ahcun aw vawlei le chung thil vialte hi kan ka tang ah pe kan chiah khawh cu. Mirum hna rumnak kha ai hngar thiam ti lo. Ai hngar thiam ti lo. Kan neih bal lomi mi tampi nih an neih tikah nei ve ning law ti duhnak kan rak neihmi taksa nun kha Thiang Thlarau nih a kan chawh kanh tikah cun kan can tawk te ah kan hna a ngam, lawmhnak in kan khat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maw ka Laimi vialte, suingun chawva na cawk khawh lomi Jesuh Khrih nih kan chiahtak hna, kan pek hna timi Thiang Thlarau daihnak cu nan zapi cungah kan Bawipa Jesuh Khrih min in tlung ko seh. Nazareth Jesuh min in Jesuh nih daihnak kan chiahtak hna a timi Thiang Thlarau daihnak le keimah daihnak cu kan pek hna a timi Thiang Thlarau daihnak cu Nazareth Jesuh min in ka Laimi vialte nan cung i tlung seh law, mei na kang kho lo, ti na fei kho lo, mi na fir kho lo i a thuamai kho lo, a ziam kho lo, a rawk kho lo mi Thiang Thlarau in a rum taktak mi kan si khawh dih nak lai Gospel Ministry International rianṭuannak vialte zong kan Pathian cungnung bik nih thluachuahnak pe chin ko seh. Tuchun ah nan pu nan pa nih ka voikhatnak ka van dirpi duh bikmi cu Pathian bia tampi lakah keimah Bawipa nih a rak ka auh hmasa biknak, Bible a um hlan ah tho law keimah hnangamnak kha vawlei ah hin aupi keimah ka hnangamnak le keimah daihnak aupi law cu daihnak le cu ka hnangamnak nangmah zong kan pek a rak ka timi a thawngṭha hi 70 kum thum i Bawipa a rak ka auhnak Johan thawngṭha dal 14 27 zawn te hi tuzing ah ka buan kamnak ah ka hmanmi te si. Hi te hi thawngṭha ka rak chim hmasa nak ah ka rak aupi mi si. Bible um lo. Vawlei ah mirum tampi an um ko hnamnak a um lo. Vawlei ah lawmnak a tling kho lo, daihnak a tling kho lo. Jesuh Khrih lawng lawng hi lawmhnak tling le hnangamnak tling a si. U le nau hna Jesuh Khrih hnangamnak hi kan nei cang maw timi hi ka rak aupi i thaithawh ei hlan ah khualak ah ka au. Zanriah ei khawh in khualak ah ka rak au. Atu bantukin evangelist an tlung le biakinn ah kan i pum lai ti khi a rak um rih lo. Kei cu inn lakah thaithawh ei hlan le zanriah ei hnu ah inn lakah a aumi ka si. Khua fingrei a hong cah in inn lakah ka kalnak khua kip ah a rak aumi ka rak si. Pathian tlang au tiah Mizo nih cun ti le cuticun inn lakah thawngṭha ka rak aupi ve. Hla ka rak sak chih. Nihin ni ahcun pulpit cung hna in Khrih thawngṭha kan chim khawh cang le kan ram zong a ṭhangcho i kan tiluan ning zong Bawipa nih a lam kip in a kan ṭhanchoter caah a si. Le tuzing ah a voikhatnak te ah vawleicung ah minung kan caah a ṭha bikmi le kan herh bikmi cu hnangam daihnak lawmhnak hi a si ko. Zeitluk hmanh in rum usih, zeitluk hmanh in cawnnak lei ah kan degree sang seh, zeitluk hmanh in mui le sam i dawh usih law hnangam daihnak kan neih lo ahcun san a tlai hrimhrim lomi si. Hallelujah, hallelujah, amen. Amen, amen. Jesuh Khrih cu daihnak pek ah a rami si. A dawtmi na umnak vawlei ah remnak le daihnak leng ko seh ti. Jesuh Khrih vawlei a rat chan hi daihnak pek ah a ra. Hnangamnak le daihnak lawmhnak pek ah a ra. Hi lungretheihnak a khatmi vawlei ah hin daihnak pek ah a ra. Laimi le bang cu le cu miphun lakah miphun sifak bik kan si. Sifak bik miphun kan si nain Thiang Thlarau a tak i kan co caah Laimi cu mirum kan si. Hallelujah. Kan Laimi te hi atu lio zong tilian nih mi tampi a thah cuahmah lio hna ah kan Ephraim tlang ram te cu Bawipa nih miluat a luatmi ram ah a kan sermi kan si. Kan Lairam te le kan miphun hrimhrim in Bawipa dawtmi miphun kan si. Cucaah Laimi vialte nih kan miphun ningpi hrimhrim in kan Pathian cu kan thangṭhat hrimhrim awk a si. Jesuh Khrih cu keimah dirhmun te a rak dir ti ka hngal in kannih zong Jesuh Khrih kan Pathian minung ah ai cannak kha keimah zong Pathian ah i cang ve seh tiah ka duh ti hngal u sih law. Minung menmen na simi Pathian i kan i cannak cu pakhatnak zungzal nunnak a kan pek. Pahnihnak ah Pathian kha ka pa kan ti khawh cang. Pathian ka pa kan ti khawhnak cu amah sinak kan neih cang caah a si. Pathumnak cu vawlei le chung thil vialte kan ke tangah kan chiah khawh cang. Cucaah hallelujah ṭha tuk ee. Pathian minung ah ai cannak cu minung hi Pathian ah i cang ve hna seh ti a kan duh kha philh hlah usih law tuchun ah ka Laimi vialte hna Pathian hme tete kan si awk a si cang. Cawfa cu caw a si i caw hmete si cawfa a si. Arfa cu ar a si i arpi cu a si lo. Zeizong te hi hringtu nih an kan hrin i fa kan si a kan hringtu cu kan si lo nain an kan hrinmi sinak kha kan nei. Pathian nih Fapa in vawlei ah a ra i fa sinak a kan pek. Hallelujah. Fa sinak a kan pek. Fa sinak pek a kan duh caah fa dirhmun ah a dir. fa dirhmun a kan dirpiak i ka pa ka pa tiah kan aupiak. Jesuh Khrih nih ka pa ti kan aupiak hlah sehlaw ka pa kan ti kho lai lo. Jesuh cu kei cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Jesuh nih ka pa a kan ti piak caah ka pa kan ti khawh. Hallelujah. Cucaah Jesuh Khrih cu vawlei misual kan dirhmun a dir i pa sinak le a kan hruaitu si. Pathian kha ka pa ka pa tiah kan autertu a si. Fa taktak rocotu kan si ti zong a kan hngalhtertu a si. Hallelujah. Hallelujah.